Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзтыл ныхас кодтой республикӕйы хицауады закъонадон органы разамонӕг Тускъаты Таймураз, Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенкоимӕ фембӕлды рӕстӕг. Ныхас цыд фелсырон-акушерон пунктты архайдыл, уыимӕ Зруджы аргъуаны рацарӕзты фарстатыл. Уый у Уӕрӕсейы рагондӕр чырыстон аргъуантӕй иу. Фембӕлды архайджытӕ ма ныхас кодтой Национ музейы рацарӕзтыл дӕр. Музей насыщен. Мы добавили 2000 квадратных метров таких качественных экспозиционных площадей, более 4000 артефактов различных периодов от палеолита до современности. Проводим постоянное обучение экскурсоводов. Ощущение патриотизма Родины начинается с малой Родины. Да, вот да, да. всех школьников, всех классов водить, показывать, рассказывать, заинтересовывать историей республики, историей народа. Это очень важная составляющая. Тускъаты Таймураз ма абон архайы Уӕрӕсейы закъонӕвӕрджыты къамисы советы ӕмбырды. Ныхас дзы цӕуы фӕсивӕдон парламенттӕ куыд арӕзт хъуамӕ цӕуой, ууыл.